My country people, how una dey? Ah, how una dey celebrate this Christmas? I hope say you dey enjoy yourself, you dey jubilate with your loved ones. Today I say make we do some reflection. Wetin dey happen? You know, when people dey talk about this marriage thing, everybody go dey do, "Oh, oh." Like if you see somebody dey do wedding, thing go dey sweet you. You wey never marry go dey say, "Ah, God, when o, when o?" Why some people wey dey inside marriage, they dey comot for marriage? E tire me. E tire me. Say some people go put all the energy, all the resources wey they go put together for wedding. Every gbogbo, all of them, they go arrange everything. They go spend billions of billions of naira just for wedding. And then you go come hear after 3 years, 7 years, 8 years, say they no do again. This thing don tire me. I say, wetin dey cause this wahala? Abi the world don dey end ne? Wey be say you go just hear for social media, somebody don divorce him wife, somebody don leave him husband, this one that, that one this. Ah, the thing tire me. So say make I carry the celebrities wey people dey look up to, their marriages wey don crash for 2022. That means say these people no go dey together for the next year wey dey come. Na wow. And if you dey ask say wetin be the problem wey dey cause this divorce, you go just tire for the issue. Sometimes e go be like say, ah, ah, abi dem no fit resolve this matter ne? Abi na wetin? My people, e tire me. Abeg, make we do countdown of marriages wey crash for 2022. Hey, the one wey pain me o, na our sweet celebrity Funke and JJC Skills. Oh, just hear say dem say dem no do again. The matter tire me. I come dey wonder. I say, wetin be this problem? Wetin we go call this one? Ah, the husband come for social media say he no marry again o. Na to this month sef, I mean, na last month, na Funke come talk say the reason why him and her husband no do again be say two of them, their vision and dream no align together again o. Say everybody dey talk different thing, and she no wan continue to dey hold on to wetin wey don die. So that make she say she no do again. I come dey think, my sister, abi dey get things wey we no dey know for inside this marriage? Hey, okay. The next one na Julius Agwu and Ebere. They are our comedian wey dey make people laugh, wey everybody dey enjoy in comedy. Na so he come out o for social media, come break the bomb. Just say him marriage of 14 years. Ah, ah, 14 good years, say he no do again o. Ah, my sister, my brother, wetin una think for this kind matter? 14 years. You wan tell me say for 14 years, una never understand una sef well to be able to adapt together? Ah, ah, na this thing tire me o. I say, wetin go make Julius Agwu say you no do again o? He say him wife leave am, say dem no do, say he no even understand the matter wey go make him wife leave am. Me sef, I tire for this kind gist. Another one wey dey for our tori today na another celebrity wey we know him name as Skales. He na popular musician wey dey sing and dey rap at the same time. He come come for social media, come dey talk say, ah, him marriage no work again o. This one, the marriage never even, they never even reach 4 years wey this one be. Na so the things crash. I come dey talk say even newly married people, they no dey stay long. People wey don stay long before, they dey go divorce. Na wetin dey happen for my country, Naija? I no understand. E be like say they don carry those white men mentality enter our African country, where people no dey gree to sit down inside marriage, say for do or die. Everybody now dey say, ah, I cannot die inside this marriage o. No, I cannot be in this marriage o. This one, that one o. If this one make mistake, no one wan forgive each other. Everybody dey claim say they be independent, they can do it on their own. My dear, e tire me o. Okay, the next one wey we dey talk about na, omo, this one na bomb. This one na heavy bomb. As social media begin to scatter, we come dey wonder wetin happen. A whole Basketmouth Wey be say even im wife come out one time wey do video wey she dey talk how to maintain your marriage, how to keep your man, how to stick forever together, no divorce. Na so we come social media, come hear this kind news say, ah, Basket Mouth and im wife o, dem no do again o. Na him even take him mouth talk am say him and the wife, dem don decide to dey go on their separate way. Say him like to put him this decision for private, make nobody question them. Say na their own personal decision. Yay, my people. Wetin una think? Which kind wahala be this? This marriage thing sef don dey fear us o. Abi the marriage thing get something wey dey inside wey people no dey know? Okay o. The next one na Paul Okoye versus Anita. Na marriage of 8 years o, they don finally divorce. There plenty reason get for these people own. This one say im cheat on am with the house girl. He talk say he no dey responsible again. Say he no dey support the family. Da, da, da. So many stories wey they just dey bring up say, ah, na im be the reason why their marriage no fit continue. Ah, na so as the court don finally give them their divorce paper to this week month, everybody don go separate way. In fact, even Paul Okoye sef, he don move on, carry another babe wey he and him dey jollificate this Christmas. If una ask me o, na who I go ask? Another one wey dey hit internet now na the on-air personality wey dem dey call Dotun. Im full name na Kayode Oladotun, wey im wife name na Omotayo. She don file divorce o, give this young man, talk say, ah, the man force am make e do abortion. And domestic violence follow for the reason wey make her say, ah, she no do again o. Before this personality, wetin dem dey call her name o, Dotun go kill her. She say no, say she no fit o. Say her husband force her make she do abortion, and again, the man dey beat am for house, e dey abuse am. Say she no fit continue. Another one for this our tori today na the one wey dem call Femi. He na musician wey dey sing well well, and him wife Nebila Fash, dey come say, ah, the marriage no go hold o. Nebila na she file divorce, talk say her husband cheat on her for their matrimonial bed. She say this one lie lie, she no go fit forgive o. Say she want out. Na so this marriage for 5 years take dissolve o. Another tori o, na this our sister wey marry oyibo man wey dem dey call her name Cora, and the guy name na Justice Dean. Na so the husband come for social media say, ah, say he no marry again o. Make everybody begin to find their way. This our dancer na kukuma say no wahala na. She too sef na independent woman, so she also move on. Na so we see this kind matter. My people, wetin you think? What is going on? E never finish o. Una go remember this our actor wey dey act well well. Everybody dey enjoy him movie. Wey him name na Gideon Okeke. The guy dey act well well. Everybody, me I like am. Everybody like am. Marriage of 4 years to him wife Chidera, na so e end just like that o. I know say some people no know say our sister Kathy say she don divorce, because the matter na one thing wey dem bin hide for social media, but na this year na she come come outside, come talk everything wey happen, wey she and her husband no dey together. She talk say her husband sleep with her best friend for their matrimonial home, say the thing break her heart, na make she no wan marry again. But this same husband come out talk say him know say he no do well for him marriage o, but the thing wey he know say him no fit do, say he no sleep with Kathy friend wey Kathy dey talk about, say make Kathy move on with her own life, make him too don move on, make him no dey talk about the past. Say as the marriage no work, e no work. Say e no want make e come dey add pepper and salt inside the matter. So me, I no know which one to believe o. My people, wetin una think about this divorce matter? Everybody dey pray, dey ask God make he give them their own life partner. E also good say even as you enter marriage, make you also begin to pray, because na the place wey enemy dey fight. Devil no dey like to see good thing. E go fight everything wey e fit to make sure say the thing scatter. That is why marriage no be bed of roses o, no be for small children. Na people wey wan commit, people wey wan stay together, people wey know the value of marriage, na dey go into marriage o. Because if not, when storm come, you fit stand down? My people, wetin una think o? Wetin be the cause of this high rate of divorce for our own country, Nigeria? Abeg, if you get anything to talk about this divorce, make you drop am for comment section. If you never subscribe to my YouTube channel, I no know wetin you dey wait for. Abi you no wan make my channel grow? Abeg, my people, support your sister. As you do so, God go bless you now. Una do.